Hola chicos, vamos a hacer la parte 2 de lluvia de huevitos enorme. Vamos a verla. Porque me voy a comprar un huevo de Japón. Oigan, y vi todas las mascotas que le pueden salir. Y yo quiero el gato de la suerte o el gato leopardo, porque son súper bonitos ellos dos. Espero que me salga el gato de la suerte. Y mis dos Dream Pets, aunque nadie me preguntó, puedo poner la casita, nadie te preguntó. Bueno, mis dos Dream Pets, la primera era el tigre lunar blanco, que me lo dio mi mejor amiga. Y la segunda se llama, es que ajolote. Se llama ajolote. Y la otra es el dragón del mal, o pues el dragón que es como blanco y que es como negro y rojo. Ese, no sé la verdad si se llama dragón del mal, pero es de la que quiero. Vamos a guardar a Kimet. Yo sé que estoy trabajando mucho para poder convertir a mi babosa en neón, pero pues ahorita no. Las mascotas que me han salido ahorita en el huevo es el Carpacoy 1, el rinoceronte escarabajo 2, el número 3 es el mapache japonés. El número 4 es este. El número 5 es este. El número 6, ¿cuál es? Yo tengo un número 6. Yo creo que lo regalé. Bueno, tenía ¿cómo era? Un cangrejito de super araña, un cangrejo araña. Y lo tenía, pero es que creo que lo regalé porque ese cangrejo no me gusta. Bueno, ya me compré el huevito de Japón y entonces vamos a empezar a cuidarlo. Vamos a mirar, miren, qué bonito. Porque es que quiero que me salga pues que se llama el gato de la suerte. Espero que aquí venga el gato de la suerte o el gato leopardo. O también que el gato leopardo. También quiero que me salga la ibis, el pajarito. Porque, o sea, la ibis es muy fácil de conseguir. Un 34 de chance para conseguirlo. Pero, no, es que cuando tú te teletransportas a un lugar, como que se te traba. Entonces, sorry. Si de pronto como que se me traba ahí muy feita la cámara, porque obviamente se me está trabando asquerosamente. Bueno, pero el caso es que SORI, por eso que se me trabe súper horrible la camarita. Ay, huevito de Japón, por favor, quédate quieto. Bueno, ese es el huevito de Japón. Bueno, ya estamos acá en el parque y miren cómo corre. ¡Corre, Eddie, corre! Oh, corre, Forrest, corre. Corre súper cuchi. No sé por qué a mí me da como una tristeza cuidar a mis mascotas mal. Porque, por ejemplo, tú vas a la escuela y te quedas ahí tiesa esperando que se te curen. No, pues yo hago lo posible por hacer cosas. Como por ejemplo, por ejemplo, mostrarle trucos o cosas así, porque no me gustaría como que quedarme tiesa, me gustaría cuidarla como una mascota de verdad, o sea, total. No quedarme ahí tiesa, que ya diga, vámonos, güey, vámonos. Ya tenemos su segunda necesidad, después de esperando un montón de tiempo. Oh my god, tengo re poquita comida. Ahorita, no. Ay, yo era el sándwich. Tengo re poquita comida. Ahorita me van a acompañar a comprar comida porque tengo re poquita. Total, vamos a ir a comprar comida mientras tanto como que pide algo, porque la verdad es que la idea que pida cosas, güey, no mames. Ay, ayúdame, es horrible el lenguaje mexicano. Bueno, ya estamos acá. Voy a comprar comida. Lo primero que se me viene a la mente es comprar comida. A ver. Tengo re poquita. Me voy a comprar como unos 40 esos. Yo no sé, pero voy a comprar. Lo único que es que voy a comprar un montón, entonces. 2, ok. Ya me estoy quedando sin dinero, pero no me importa porque la verdad yo puedo conseguir muy fácilmente siendo pequeñita. A ver, ¿cuántos tengo por ahora? 12 son muy pocos. Más. Miramos a ver cuántos que no me lo permiten.
21 y 5 más. Bueno, ya nomás de perros calientes, ahora vamos por el agua, porque es lo que más me piden estas pinches. Y mira que yo no tengo, bueno, tengo 5 de agua. Entonces mejor vamos por agüita. Por agüita. Pum, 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 pum. Ay, nos vemos cuando ya tengo un montón porque acá me va a tratar todo el video. Ay, sí, yo sé, huevito. Pero es que tenemos que conseguir. Yo sé que tú tienes mucho sueñito, pero yo tengo que conseguir agüita, porque si no te me vas a morir de sed. Y aparte solo llevo como unas 29 o unas cosas, entonces necesito necesito muchas más. Bueno, chicos, yo conseguí hasta 30 y 30, entonces ya vamos a dejar por ahí. Y 21 de estas cositas, entonces vamos a hacer todo lo posible para conseguir un poquito más de comida, porque la verdad tengo muy poca. La otra vez tenía un montón. Entonces, vamos a comprar tica, jamón, trigo, manzana, Messi y Roberto. Qué chido que Argentina haya ganado el mundial, de verdad. Me encantó que Argentina haya ganado el mundial, porque de verdad era ¿cómo es que dice? Mi equipo favorito. Entonces me puse súper feliz cuando me di cuenta que Argentina ganó el mundial, porque es que es muy bonito. Además me encanta Messi. Cuando se ríe es súper cute. Me encanta. Me va a hacer plata en comida, de verdad. Bueno, pero al menos no es algo que no sirva, entonces. Bueno, me voy a ir a comprar. Juguetes. Bueno, no creo que me alcance para nada, pero. ¡Oh! Ya tiene sus 3 últimas. Primero vamos a ir a la casa, antes de que como que se le acabe el tiempo para poderle dar comida y esas cosas. Uy, sí, qué emoción, chicos, qué emoción. Primero vamos a dejarlo dormir porque ese es el primero que se va a ir porque ya amaneció. Obviamente se va a ir súper rápido. Y ahí vamos a ver, no quiero que me toque otra repetida porque si no, odiaré mi vida a partir de ese momento. Espero que no me toque una repetida. Porque voy a odiar mi vida. No quiero una repetida, chicos, no quiero una repetida. Deseenme suerte, porfa. Porque no quiero una repetida, gente. Deseenme mera suertecita porque no quiero una pinche repetida de la salchipapa. Entonces, por favor, deseenme suerte, chicos. Deseenme suerte. Suerte que no me vaya a tocar ninguna repetida porque no quiero ninguna repetida, ¿viste? Ay, espero que me toque o la ibis o el gato leopardo o el gato de la suerte, porque esos son los únicos que anhelo, por favor, gente. Además que yo cuando como que convierto mi babosa y mis lobos fantasma a neón, claramente se me va a ir muchos pets, porque pues tengo 4 de cada una, entonces sería muy poco. Entonces, lo que voy a hacer va a ser esto. Como que, chicos, yo voy a hacer la última. Bueno, lo que pienso que voy a hacer es bastante facilita. A ver, lo que voy a hacer es muy facilito. Ya se me olvidó lo que iba a decir, chicos. Porque, a ver, la vas a tener y te voy a tratar de conseguir todo lo posible más pets. Porque, por ejemplo, a ver, mi dragón polilla es como que mi favorito, pero no, mi favorito del mundo va a ser... Ay, mira la bolita esa, yo la quiero. Va a ser... Mi favorito es... Creería yo que el pavo real... Los ojos, cierra. Cierra los ojos. Espera, chicos, déjenme suerte que no me haya tocado ninguna repetida. Esperen, a ver, yo le doy a donde sea, a ver si me meto el inventario. ¿Ya? Voy a bajar para no poder ver nada. Ya. Ok, chicos.
Recuerden que no puede ser ni un mapache japonés, ni un capre, ni un rinoceronte, ni un dudango, ni este de las montañas. Quiero que sea un gato de esos, dos de gatos de esos, otro. Uno, dos. ¡No! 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 ¡No, gente! ¡No! Bueno, pero si consigo 4, tal vez los haga ni un, pero... ¡No, güey! ¡No! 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 Pongámosle coliflor. Coliflor. Yo no quería, gente. Pero miren, nuestro nuevo mapache. Yo no quería, gente, yo no quería. Y poco común tenía que ser. Pero es que a veces los huevitos son muy trágicos. Porque tú compras ¿te imaginas la peor suerte del mundo que te compras un huevito legendario y te salga un perro, güey? ¡Un perro! ¡Un pinche perro! Re mala suerte la tuya. Bueno, chicos, espero que les haya gustado este video de lluvia de huevitos. Like para el episodio número 3. Bueno, creo que ese se va a tardar un poco porque tengo que volver a conseguir más bags para poderme comprar otro huevito de Japón. No sé cuándo van a ver otra pinche actualización de huevitos. Pero llevamos como 8, no sé cuánto tiempo con esos huevitos. Pero like para episodio 3. Bye.